Hi guys, welcome back to my channel. Jo pini abangke hedi, netum kopisi keklem ma paklangpo dei, netum hedi lahai si keroi jo. Bag hedi lason jo ho. Lason abag keroi pu jo. Lahai ke ne bongsi non roibomlo lake jo. Lata non roibomlo embroidery. Ari pensi keroilo jo. Ketangtang ta dolo jo, lahai ke keroi an cholo ke, mane amir lahai keroi an tanglaplo jo. Okay. Lalo. Lahai ta lang. Apar ke keroi an avelo, apar roipo, lason abu hompo, jo. Lapen lason longlek amu ta logaidun. Lake. Keklem abang lake. Si. Ang-i abang. Apulo kata pe achet apotsi bon krailo la ne. Jo lahai he hedi, lahai ketangtanglo dei, keroi ketanglo. Lapen lata dolang jo, labang red color lo. Apar ke labang ta lo do jo. Ke ha. Non non lahai, lason ajarong mate bag lo he. Trending pik mati jo. Lahai la sob ke order do-angse lo lahai ya. Pen non ta roibomlang mati. Talo. Talo jo. Apar keroi an cholo. Lahai non si roibomlang jo lata pink color, baby pink. Simple, simple o he jo. Talo. Okay, ha. Halaso oso abangke. Nangtum poisa nangpipo lang ke la nang, ne nangpi nangpo. Nangning kedok ong lo ma jir. Kolonte da-an vangtha. Kolo bang lo jir da-an pen nangning kedok. Kolo bang lo nangning kedok nai ke. Lasi nangning kedok lo he. To ot tha, ot tha. Koson lonte. Lapu nangpaklang lo la amir apu kedo he. Oh. Ote he, lasi nangning kedok lo. I, oi. Nangpaipai han chethan amoi dente. Oi, ne nangtum long laso ajarong namdun nangpai puno. Panvan no, panvan tha. Panvan tha cho, panvan tha ne. Kolo, lang lang. Oh, hirjir so aning kedok apot kelang. Me thu ke, oh, oh, oh. Nang, aning han kachohang lo he nang. Jarong nangpinon. Apoisa netum nangpipo pu la he. Kachivek dor bo ojir. Wah, kachelo. Dak kopi lonte kethabi ke ha. Jarong long he. Poisa lahai. Poisa lahai si kethapo. Hi, ingni na je, ingni na chak la. Lata namdetpo. Te lake abu hom tangte lang vantha jir la vantha. O te lata lo nangning dok lo he. Lata labang ke lason abu hom hedet lang ke ante jir nangpo ni ke. Hom nangnelo. Tanglo. Tanglo ya. Lata tanglo ya. Lata endetpo. Enlapo mate na. Poisa nangpi-o noi te netum nangpi lapo lahai. Chokbo. Nangtum long poisa do-o di? Lo poisa do-o le. Ante nangmen nangchethan tha nangmen pilo. Hirjir so, akur ke? Hansepi. I, amen ta chethan thek-olo dei lake. Keroi cholong ke non ke la. Keroi anchot lo tang hoya. Ha? Ke la talo, ke la talo. Ya, apa na kelok ini. Sarita. Boneka nang lang ta. Bang ke. Apai han phone che-call pu pulo ya. Apai han phone che-call itu. Jarong en lam na bukan. Ase pati ono. Ase pati ono. Lok ong lo tini la kelok bang he. San ta angdui enam bo. La ta angdui enam bo. Dui yo, chiru le. Chiru ri de. Chiru dong le de. Chiru le la. Kisareng na dam de de, apo ke dam long le de. Dam de, dam de la ke. Non ta neng neng tum lang si do puno. Aneng tum lang do ke. Neng hem de tum le na de. Hem dam de de, ni de. Nang an chelo ma chechelang te. Chechelang nang ta. Aneng tum na chechelang puno. Aneng tum ta chechelang. Oh, mo neng cheche chedun de. Puno. Dala an chopo. Da chena. Choklo puno. Choklo ente de. Choklo ente. Ta. Une. Oh. Lama melo. Kulo bang lo. Apisar lo. Lagi apisar kleng lo. Tong ni miss call nai pi. Komat men ante nang men chichini ma ante. Ha. Apisar. Apisar he, Sarmon he apisar he, Tilin he apisar he. Non abang ke di ne bong abang ke keroi lok lo, non abang ke ne ke jo ne bong along la kecherap dun lo. Keroi lok lo. Ne abang kacherap dun lo, lason embroidery roi pi dun lo hedi. La methang abang paroi nang lo ne abang ke. Son. Son ave roi pi pa simple. Jo guys, non abang roi tang-et lo de lahai ho. Jo. Alen le bin te. Roi tang-et lo, hala ta lo ya. Okay. Roi tang-et lo non abang ke. Lahan do yo keroi abang ke. Ban hen lo pakang ni.